السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Djuka mfupvi leo, no. Tsi nde ziungo. Au kaya, djuka ngasi harumwa wakati wa joto. Tsisana, randzi mwando niwahe ze voti zinu. Nonese ukaya, ze voti zinu ngazidjanihusu. Itsondo ukaya, mi nde mze, ngwahipvende. Apvo ngami dhwamana ya ufanya, hani ziufanya hata zipvire, he faida nkuu yahe ntsi. Apvande ya pvili ndo ukaya, mi raia, ye 2014 mai, hama ndanyi, ngamdjo bale carte yahangu, nende harumwa e bureau de vote ya Mitsudje, nende na voti. Yo nde mamnongo yanihusu harumwa ze voti zi. Epva nge ngamdjo sana leo tsena, nifanye za ufanya hata haini mndru wa bonne foi, utsina roho mbi, au utsina fikira mbi, yaelewa ukaya iyo nde hazi ndzima yahangu harumwa ze voti zinu. Au ukaya, mengoni mwa ze ndrongoo zadjiri, alhamdulillah. Ndo ukaya, ngapvafanywa uvoti, ontsi dju pvanu ngasina mezi, randzi wandru wandje hapvo zahma he voti. Sha pvo hari yawe daula ngendeleao. Ze ndrongoo kawaida pia ngazendao. Eze taabu zahazo ngwahipvendze. Kodjuzi ya wokwe hazaha ufanya grève, wake kwafanya, zo ndizo wasoma ho likoli. Kodjuzi ya wandzo watsidja hazi na kikadja. Sha ye daula ngendao, he namna ya lazimu, daula yende. Iyo nde yonesao ye ndrongoo nkuu ya ukaya. Leo yinu, ripvandza usa ze ndrongoo zinu zo mbili za ukaya. Ngapvo voti, izo ndrongoo pvoko lazima zikaye, na nyi ngamdjuao uka haini mwaha retsofanya voti. Epvo nge iyo tsi sibabu hau tsi tsongeza ukaya leo yinu, ye daula iziye kekendelea, iyo nde shatsonga ramba ka ngaridjao leo yinu. Wamwedja, dje ritsanganyihe, ribuwe ye televizio yinu pvadzima. Epvo nge ho upande uwo, lazima Hamadu wandru wapvira pia ndengo mlongo. Pvo nge, tsina udjuwa ukaya, harumwa emirongo ndjo kaamba, eke karindjia ndrongoo za siasa, sha tsinandza nto mna taaliki uwo. Wandru, Mnyezi Mngu yawa mowa imani, wadje waelewa, haka zo mkini hamndru elewa nayi. Sha wandru pvoko kwatsuandza welewa, إن الشقي لشقي الأزل، وعكسه السعيد لم يبدل. Kwezi watukufu. Ngamferesheyo na ubishila marahaba ye wizara yahe matangazo. Nane président directeur général wahe ofisi yinu. Nanu wananya pia, ye djitihadi wafanya, hata djeri wasuli pvanu leo yinu, djeri tsanganyihe, pvwadzima, rifurahi harumwa obuwa ledjumba linu leo yinu. Ala la hakika, l'exercice ngiyo ndziro ho fungwani. Au ukaya, eka nuna zarambe télévision, ngamfikiri uka ngasina maha mindji wandru hungwa unao télévision. Epvo nge, emndru djo kaushinda eleze wandru dje, ye muhimu yaheze ndrongoo zo siku leo. Wakati pvoko mkiniha, usiku radja pvanda kahuibuwa wapvaha, nga wandru pvoko hata kwatsa waingali. Djo angalia ze télévision zipvadja, kada zilo na cinéma, zilo na batani, na kadha, na kadha, na kadha. Epvo nge, iyo ndo pvahanu exercice iliyo ndziro, heli mndru djo kaushinda eleze wandru, ye muhimu yaho siku leo. Amara hari djasa na exercice iyo, na mkera dhibaike mze wahangu, Hadji Mohamed hazamba pvanu, niferesheye, nibeshele marahaba ye ntsi ya Chine, nibeshele marahaba ye ntsi ya Farantsa, nibeshele marahaba ye ntsi ya Arabie Saoudite, nibeshele marahaba Canal France International, he djitihadi waifanya, hata djeri wasuli pvanu. Tsina uziredjeyi, tsizamba kizungu, Hadji Mohamed hazamba, rahari dja zamba kizungu, sha mana mkiradhi ho wakati unu, rimrehemu الرئيس محمد تقي عبد الكريم. Mwenyezi Mungu namrehemu. Au ukaya ila dhariona winu waindaye. Na pvo ngapvo msomo mhuu mwishile ka daula intsi ya mdzima. Daula intsi nyumba. Mndru akowa hata hamba ngutimizi. Daula yinu chantier pvoko haini ya hadja etsofanya mba meshinda. Epvo nge iyo nde hali wazee hatru watili pvanu, Mwenyezi Mungu awajaza kheri. Wafanya izo washinda, Mohamed Taki, harumwa upande unu nde hadja yafanya mkataba, nde inu wananyasi na Shinwa, waendelea hata Mwenyezi Mungu amkhiyari, tsidja, tsihundre bahati ya ukaya, mi nadja naka ukaza libala, libwela sa, tsihundre bahati ya ukaya, tsidja tsena ridjari tsamia lijumba, Tsihundre bahati ya ukati djale nunga mbwe télévision. Mashallah. Ngena mtele Fatiha, ukeme mdru shukuriya Mwenyezi Mungu. Aka iyo bahati woko owanama wa parisa, tsi parisa. Ebe ngena mkera de kasambanga mndrontsi, ba tsihundru zindji, alhamdulillah. Kwezi watukufu, pvanu ramba ngaribwao télévision. Sha ndo ngarelewa nuka télévision, tsi nde mna appareil wola. Pvala ye mna appareil wola rimpara u télévision, pvala ila moyen, ni ila biswara, ila sababu, ila namna ya uka wanadamu wa communiquer, warongozane. Ila namna ukaya wanadamu wadjuwe ze ndrongoo zipvirao, information, le nombo matangazo. Ama ye muhimu ya rihantsi pvanu leo inu ndiyo communication na information. Ngwahipvendza, zambwa pvanu ukaya, si nde ntsi ya Afrika, ribuwao télévision nationale ha musizoni. Alhamdulillah, barashinda rawasuliha. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, ba ike ribuwa musizoni, sha wananyasi wana washinde warumbisi hata eya hatru ike performa, hane zahe zatrende hauka, mkiniha, eka ngasina akili rangaliye izo wafanya zatsukiri, kika rifanya, izo wadjo fanya zikiri rifanye, ili rishinde riwaswili harumwa télévision, idjo ushinda ifanye hazi iyo ya ukaya wanadamu wa communiquer, ifanye hazi iyo ukaya i informe wanadamu he namna lazima. Yo, ya nde madji. Na mdru udjwelewa nono. Udjwelewa ukaya kapvatsi baya liko hundra mdru hama nde ka mdru aza mna mwana nge bubu kashindwa urongoa. Eka ngapvo mdru ulo ndaye na bubu dahoni, kapvatsi mdru mbabufu hana bubu. Yo nde onise muhimu, kapvatsi mdru mbabufu hana bubu. O babu ha ndrongoo ndo halisi halisi. Yo nde onise muhimu ya uka, pvanu leo inu communication, inu besoin, pvoko yo naturel, hayina mwanadamu. Ani, apvaha ndo wamanga djangu wafasiri communication, ka yo télévision, yo internet. Pvanu communication, nde ila uka mwanadamu ngwandzo leo yambe izo yandzao. Haula wenshi hahe. Itswandisa apvo communication. He namna iyo apvo relewa ukaya communication, itrende yandisa, eka ndasi maislamu, yapvo yandisa ndasi na Mwenyezi Mungu, ndapvo Mwenyezi Mungu aka ucommuniquer na Adamu, yamrongoze Adamu, yamwambe ka enda kentsi mahala fulani. E communication idunge yapvo kati Adamu yadja yaloziwa na Hawa, waka ucommuniquer he maslaha ya ho dahoni. Idja idunge yapvo kati waza wana, ika ulazimu wakentsi kifamiyi wa communiquer wambe e maslaha ya he famiyi. Apvaha, wende watsangaze hata wafanya mraya, wafanya mdji, wafanya bavu, wafanya isiwa, eka ngaramba weza ruhusu, wadja wafanya ntsi. Lazima heze daraja izo zontsi pia wandru wakentsi, wandru wahadisi, wandru wacommuniquer, wandru wabadiliane, he maslaha ya he maesha ho wa dunia. Pvake, yapvo relewa ukaya communication ya ule maesha, wayo, wayo, wayo. Kapvana ushindo ka maesha, eka mdru katsu communiquer, hau mdru nanambe mdru mdzima udjenda msiruni yende yabaki, yabaye hanyo ahe, akentsi abe ngwenshi, izo ndrongoo za kapvo soko doke. Sha, lazima rike wadzima, ribadiliane, lazima ricommuniquer, eka ngasi wadzima. Yapvo eka ridja harumwa ntsi, hama nde lindjo zonisa pvanu, lazima pvao wacommuniquer na ntsi jirani. Haula mkontsi, hala mabadilihano, hala maslaha, hala maesha. Lazima wacommuniquer tsena ne le bara idjuka, ngwao harumwa le bara lila. Lazima wacommuniquer harumwa e dunia kamili. Iyo nde namna ye dunia yapangiha tedje. Ya lazima yelezo hamba uka, karitsina haja uka rimshangaze, kudjorongozo hamba. Sha nge lazimu. Hayina azma ridjo kamili. Ritrace, rihantsi ka nge lazimu rifanye. Basi lazima ridjinike ze biswara za ukaya riwaswili harumwa azma iyo. Basi leo inu karidja harumwa communication, nge bidi wandru pia hayina mdru yafikiri ze taratibu ya lazima yafanye hata no riwaswili harumwa objectif iyo. Mtrume swallallahu alayhi wasallam yapvo hapvafasiri hawangu halisi. Hamba ka mdru Islamu, basi eka amini Mwenyezi Mungu na mtrume, ne siku ya kiyama, natsomba ndrongoo za kheri, hau ya dazi, kakasina zo hamba. Basi hatso faciliter ze ndrongoo. Yauka, leo inu eka usante ka izo udjo hamba ngizo na kheri, basi zambe. Eka ngono ka katsina kheri, daza babu ndo pvanu maslaha. Mwone mwana ka urisome Qur'ani pvanu, harumwa surati Ibrahim. Basi hakawonesa ye muhimu ya communication. Basi, wo mfano waonesiwa harumwa communication harumwa Qur'ani, mfano wa ajabu ya uka leo inu kalima ndjema, yaani ndrongoo wazamba he namna lazimu, yaani nde karisuwanye communication, basi yo sawa na mri. Pvoko leo inu ye mizi yaho mri uwo yisisindi ya ndrondrondro, yaani ihimi, kona udanguha. Zindravu zahazo ziheya zendiya zitsanganya. Ngazitoao marunda pvoko wanadamu piya ngwayahundrao faida. Basi ye kinyume yapvo, kalima ya pewu mbi, yo sawa na mri pasi. Pvoko ye mizi kodja shindo zingara, wero amba upepvo wotso danguha. Pvange hatimiziya pvapvo ka wandru pvoko Mnyezi Mungu ye uwandza, basi ye uwadjaaliya kaulu thabit, yaani, eka wamba ndrongoo zotso ishilwa hauka, wo udjuwa heli wazambao, wo udjuwa heli warongowao, wo udjuwa he nafasi warongowao. Mnyezi Mungu ngudjo rinika kaulu thabit, eka Mungu apvendze, hunu duniani na akhira, haukaya, pvanu ye communication ngedjo ridunga hata iho. Shiyo mwendza shuka ulime woyi, basi nda udjo ridjali shetwani, yambe zo raka ufanya. Ewa nge, Mnyezi Mungu narinike communication ndjema, hunu duniani na akhira, izo ndizo riomba Mungu, eka Mnyezi Mungu apvendze. Wangazidja, owafasiri ndo pvao, ka Ngazidja ndo wastaarabu mwadjuwao, wamba ukaya ngama ulime ya itimba, mhono kashindi djaza. Pvange ngandzo mndru adjuwe zo ngomndru wambao. Wandru wafasiri wamba ka mndru udjo ureleha, haini namna ureleha, basi otso rondoleha. Sha eka ureleha ho ulime wahaho, we kurondoleha. Ewa nge wandru warongowao, nwadjuwe zo wambao. Nwadjuwe zo wambao haukaya, ngasi harumwa société, ngarienshi upvwadzima, kapvatsi kalima mndru adjo ulitekeleza, ikele tso nda bure. Lazima ngilo na impact mndru afanya harumwa société. Yapvo wo nde citoyen ordinaire. Uono hamba harumwa société katsina madhwamana, djita ukare katsina dhwamana. Kapvatsi mndru tsina dhwamana harumwa société. Haikubali, hau kadjaikubali. Ngedjulihana, hau ketsudjulihana, sha haini mndru ngena dhwamana harumwa société. Pvange apvo nge bidiu, wandru waduwaza ye makalima ndo wambao. Oro, apvo mnikoni conseil, baika kamna ni baba hindru. Pvanu ye makaulu, katira kaudja hunu ya waziwa. Makaulu mndru adjo karongoa tadji yafe. Menge ka Mungu andzo humuhufa, mndru nadrongoa hambapvi. Hau mndru asaruhe yarongoe piya piya basi mana hahengenza. Sha eka Mungu andzo humuhufa, mndru nasadrongoa hambapvi, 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 hambapvi. Akayo ya waziwa. Kana hendo djumwe mbapvi ya waziwa, wenge na mfanyisha mili. Wandru wa surtout mndru atsi babu he bure. Hakika mndru ngurongoa meno ngozilo na mana. Risomeshewa ukaya. Mengoni mwa ze ndrongoo zidjo fayi mndru, beka mndru hasomesa mndru. Yapvo ila communication. Yo kudjo hamba zindji hasa ngonzo za hufayi za hunde. Risomeswa tsena ka, leo inu kalima ndjema holambiya mndru, yo hama utowa mapesa hupva mndru. Izo mndru kudjo hamba. Sha nda zila mtrume yahamba, eka kudjo ngombo dje, baba, baba, ngahinde. Utsolatsa makauli ya bure kudjo fahara kamana hapvo, oliya uka ubaki wenshi mbapvi kudjo fahara. Kwezi watukufu. Communication, ndrongoo ndziro. Basi, harumwa Qur'ani ngapvo wandru wakao urongoziwa ukaya wandru pvoko ngwambao ho ulimi wahawo, izo watsozi amini. Basi juzi, tsishila radhi, tsidjiregali alisani. Tsishila radio, fidjo, émission, ma journaliste ngwao pvala ngwafanyo émission, harumwa inu ambao wa miseki. Ani ndani masoro nda wadja harumwa ze baptisme. Mzima Mungu, mfikiriya miseki la ipvehwa nini? Wala nde ma président wezi si wadwa ipveha. Ha, nge Azali hafanya, Azali adofanya ndrongo. Pvanu Azali, haka utsaha ma observateur, wadje wamhibie ze voti. Ndazila na hamba, kaswa kantsi candidat. Sha pvanu, ma président wahezi siwa, ndo wadjuha. Wandzishiye oya ukaya, masoldat wahe miseki wadje, baada ze voti zidjo pvira ndo. Ndeheli zadji, ndeheli iyo ngono, pvale siku ila wenda Suda wadja wakaufungwa, pvale sha tsongo wafungwa ndizo, ndapvo wenda wakautsahe masoldat wala. Iyo radio ya bulwa, pia ukahushi. Ye hatwari hindri kwezi watukufu. Ye hatwari ngizo hindri. Ye hatwari, Ndizo na hama ndo ka emndru wo kudjo fa haraka kangula tuma kauli ya bure. Mwishile zo djo hamba leo kanyo. Eza pvili, ndo ka yeye ngudjo ka ngwambo ndrabo, basi yo nde hatwari. Ngudjuo ka zila ndrabo ngwambo, ehe. Nge pvanu Komori ngwari ndo mala baza bahi. Tafadhwali majeshi na unde wawarenge wenza umu hawo. Hata na tsuna olezo wanasho hawo ka ngwandzao. Mi ntsina haja nawo. Sha emana mndru wandzo adja arenge radio ya hime atsamba ndrabo ayanan ya utsuhada wa Komori ya rudi malaba, ya bodo pvanu pvalwe hatwari ya he communication. Mwambeni hadisa i Buna Swi. Buna Swi ya sontsi piya ngaridjuwa uka mndru yaka makri halisi. Ka intelligent, haka malin sha wakati wahe. Wakati windji haka ufayi, wandru watiti haukaya. Eka mfaume hadja ngwandzo ya nyonye, hadja harumele djidza lahe. Basi ze hadisi zifanywa namna pvoko i Buna Swi intervenir, hadja, hadjirende avocat, hasaidia wala wandru. Wala wandru wa nyonyowa. Basi ya mtsongo utse haruna djambe hadisi. Basi, Buna Swi hashindwa ndo hata siku ila ndo wakantsi wa mkaza piège. Mbandzo rione uhodari wa i Buna Swi usiku wa leo. Aridjo fanya. Waka ndru mfukare. Wadjuwa ka i Buna Swi haroha yende Hahaya mathalan yende yahule mbuzi. Watswenda randzi Hahaya wakantsi. Hahaya pvakantsi mdzima. Wadja pvanu Mbwani pvakantsi mdzima. Wadja ha Ntsambu pvakantsi mdzima. Ni wadja nyisa mfukare hata iwasuli Moroni. Buna Swi yende hula hule mbuzi zahe ngudjo hata djoro ho mdjini Hahaya parisa mndru pvala. Hayi, bo mze ufanya, salame pvanu hula nda tsi laha. Hula urenda tsi la hula mbuzi, ba tsi mbuzi yomba. Basi mbuzi. Mbuzi hula bahi mbuzi bari. Mbuzi wone nza. Hata dja pvanu Mbwani. Ola hadjitakari pvala ngufanya nazo, haroha harumwa msiru pvala. Oh, mze Buna Swi ufanya haba, ngudolela mbaba. Amba sha ntsi mba inu mbuzi le hula Hahaya. Amba sha yomba bo Buna Swi. Hoshi. Ani, shetso sha disofale hasi. Hadja hata ha Ntsambu. Leo ndo mwiso hawe Buna Swi. E mwiso hawe bango lelo mba. Mba kutsuna ze nyonga ba sha ni hali bo Buna Swi. E akili yaho piya yongwa. Hawaza, ngapvo handani yambi, ngapvo wapvili, ngapvo wararu. Hadja hata pvala we madji. Hadja pvala, wala wahafanya makira tso para tu, kadja pvala na mtso mraru. E Buna Swi leo nubo ya lola uzemba. Ah, wakati ula madji ya mkomi. Hapviri hadja tsanda hambwe hadisi la wiyo. Basi, hafanya unwa tengweni pvala, ke pvala kadja shindiha. Hapvala mbuzi, hatourner Beti Salama pvala, kahwa kwatsi mndru mwona, hatomka ba haipule. Basi, wala wadungwe mbuzi warenge wenza. Buna Swi waswili hadja pvaka yufanyiha, amba, ah, uso hangu na wewe. Tsende tsi uliziwangwa, uliziwangwa, tsi uliziwangwa. Uliziwangwa ndaho, ha, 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 kwa ndo uzangwa. Ha, emi nda pvala mbuzi. Na parisa ndru watsa ni mndru atsongo nambia kailangwa, endjo kaka nikubali. Hamba babu hadala bo Buna Swi. Sha iyo mbuzi, sha wakandza arenge mbuzi yaho. Pvo nge, communication ya hatwari ya hao ndiyo. Kaini tasa ndru atsodjuha watsamba ndrongo ndzima, ndrongo ndzima, ndrongo ndzima, basi iyo henda hata ikiwa wanadamu, wandru waikubali pvo nge, yapvo ngapvandzo nkazi yapvo nambiwa wandru watsuka urumia shongo shinuka. Nwafahamu, ba ngwaona shombo pvoko, shombo shema. Shongo shema hena mna ridjo ushirumia. Yauka, eka leo rikubali uka, shongo shinu ngarishihantsini. Rifanye taratibu ili risome, risomese wana. Rifanye taratibu sono maduhazi risome, kwandru piya ndo amba wasome, apvaha elimu idjao mahala lipvi. Rifanye taratibu ridjuwe ze ndrongo zipvirao harumwa dunia, ili rishinde djitayarisha. Rifanye taratibu ka leo inu, rikentsi, ika malu waziri, kedjo mkini. Yapvo ngayidjokiri. Sha eka idja randzo rirenge rirumie ha hamba ndrabo. Na uhima ndo etshafuliana, na ufanya ufasiki. Yapvo ze ndrongo ngazidjakiri, yapvo rilatsa mapesa ya bure. Yapvo wananyasi mashinwa mwamba ka 2 milliards 600 za mapesa. Yo mezi mitsanu ya mshahara. Nga dahara nkemba biyo ridjokali yo mezi mitsanu. Sha, emana waifanya hindri ndo ka, wo ngwadjuwa emana télévision. Waifanya ha urumbisa he muhimu ya télévision, ya uka leo inu rirumie télévision. Basi ritsihinyi kado mbili. Wa Wakomori, wandru wendza ankili, kwadjohishiya, watsunguwe. Oro uwo, haini udjo tsungulwa apvo, uwo mwana Mkomori. Apvaha relewa, haukaya, waka 13, apvaha ngwao wararu, apvo emidji piya waelewa ka kapvatsi mdru djo kana président. Sha wo wararu wapvo wala midji miraru. Pvo nge, yapvo ngarondo ratsungue mdzima udjula mdji yapvo, sha eka risali mtsungu wapvo, ede raisi wahatru, wo tsi raisi wa mdji. Pvo nge upande wo kapvatsi mbaharara. Sha ma tsidjomba wandru wafanye siasa ne makandida. Wafanye muhimu waeleze Owakomori. Ba na mkiradhi na mendjuwao, namdjokaya zinu ngo katsi nyangu. Katsi nyangu hata. Tsizamba usiku Ndzuwani, hahula Mwali. Kaya, pvanu hazi nafanya mimi, yo nde nyangu. Hakaya, mi tsifanya hazi yambwao ikao ufanywa ni shongo shambwao bulldozer. Domo. Basi wale hazi yakofanya hali mkuona kandziro la nde nyangu. Hakaya yetso pvira, hadangusa, romro mwema, romu ya dangusa penza. Yo ndizo nafanya, tsipvaze nyumba zaka hunu, tsidjondzo mwa, tsilapviza wata, tsizipvua. Sha udjo kaudja pvaha, udjo kaudja rende. Kapvatsi mndru wandru na pvula ze nyumba zila, wadjo nswamihi yasubutu ya ntsengele yadja na bakano ko fulani. Basi ngamlapvo ke mndru udjo votwa handani, wandru wa handani piya ni mndru udjo bale dossier. Amba si ndo wandru wakaufa hasibabu nawe, ba ngandzo ulipvwe nyumba hatru. Epvo nge apvo, emndru udjo kaurenge dhwamana yenu katsurenga ndrongo nyangu. Epvo nge tsidjotsaha, utsike hamaki. Wandru wakentsi wafikiri ndro. Haini mndru yafanye wo mpango wahe yafikiri ukaya ndo udjo ufayo Wakomori, watsina démagogie, watsina ndrabo, mndru aelezo Wakomori, wao watsungu. Eka mndru yegha yahe ndo kadjo pouvoir, basi ngamwambe unika yo ndrongo nyangu urenga pouvoir. Mama, mndru ndo uzangu, usiku udzima. Usiku udzima tsirenge, shenge tsika vezi ndo kaune unda, djo katsifikiri kadonda. Leo pouvoir, yo vote, ndo kaufanyiha mfumbili ndzima, apvo mndru asange président, yo ndrongo nyangu halisi. Emfumbili iyo basi harumwa saa mbili au saa raru, saa nne za masihu, ngaridjo djuwe raisi watru ndo pvi usiku udzima, rimtsungue raisi. Sha ngo ndo yafanya hazi harumwa mahani. Apvo ndo pvanu pvalutsi. Ye kudjo kaufanyadje hata owandru wala wamvoti, wamkubali, wamdunge, ndo wamvoti randzi. Eka ni mndru kana tsobala dossier ya visa na bourse yadja mzingamanya. E wala watsu voti, pvoko randzo kati ya voti wapvalange raisi waho wandru piya, e kudjo kaufanya shauri hata wandru wala wamkubali hindrini, iyo nde défi. Ndo pvanu wazo kabisa. Na iyo, tsi yahe raisi haeshe. Sha, ngedjo kaulazimu, ritsanganyihe sontsi piya, rifanye hazi iyo sontsi piya. Ridjuwe ka, yentsi yo pvanu yahadja pvaha inu, ngelazimu randahanye. Eka nungu wandahanyao yapvo ngandzo nkongwa, ngandzo bwetiti na kuna nkongwa na mtsanga. Yapvo haini mndru lazima bale mbapvi yahe, djedje randahanye. Ili yentsi idjo hwendelea. Yapvo nge, iyo nde hali nadjomba, ukaya ye kampanyi yendelee. Sha kari nesheleze mbapvi. Ba pvanu, wamba ndrongo zinu zahangu pvanu. Sha alhamdulillahi, ndjaparosha mndru amba mi mtrume. Wala ndjaparosha mndru amba mi daika. Tsi mi damu. Apvo mi mwanadamu hama nda. Mi ukoza djeli mkoza, tsidjibiwa djeli mdjibiwa. Mbege, ngwadjo karadhi nwambe ukaya, e kampanyi inu, ntsi candidat, hau ntsudjuwa kanga mndru awalala hata dossier Azali, sha mi ntsi candidat. Kayitsi, bo mbaba. Hakaya, zi homologuewa, wandru wende wavotewa, ndjaka candidat harumwa primaire, yapvo ndjadjuwa uka candidat harumwa secondaire, harumwa ye phase nationale. Ndjadjo djuwa. Na apvo, wakati raka ufanya hazi zahe sharia, basi, ridja suala mzisha unu ntsi piya la renouvelable. Ngamumlapvioni ukaya e mot renouvelable. Ridjo djuwa huifasiri hata rifanye taratibu mi ninke candidat. Iyo kumndru adjo shinda riziya mwandzo. E ma juristes wahe duniya piya kapvatsi mndru adjo subutu ambe ka e mot ila ngeziyao nke candidat, hau kapvaka candidat mngazidje kadwabi. Sha ha maslaha yahe ntsi. Ha maslaha ya uka, o aminifu ukaye, e amani ikaye, o utulivu ukaye. Hele djo tula kana wananyasi wa Ndzuwani wakandza wake maraisi haya, fi amanillah, karimwe. Mwenyezi Mungu namdjaze kheri. Epvo nge, rikubali ze nguo izo, mimi nde nazikubali. Wenge, mndru atsidjele wadja hamba ngami candidat. Badala uka mndru ende aelezo Wakomori izo wafikiriyo, mndru atsuka udjumba upvwaza linu msisa. Kuna mndru hata mba mndru. Ya handani, ngodjo fahara kakao maneno mayu yatowao. Lazima rahamba ba. Eza pvili mbese kudjo shonyeha miyo mweka Mngu apvendza ka mndru kadode ya mndru, mndru shonyeha miyo. Eza raru, ngolatso wakati. Haka, badala ukawelezo wa Komori. Ze ndrongoo we utsahao wadjuwa huvoti, ngondo ameno wo kwata katsina mbama. Katsina hata, ama mtsohozwa ni wo, mi ntsina tabu hata, wadjuwa hamba ito kandza. Sha ama mtsohozwa ni wo kaya, mratsi latse wakati. Mrarenge wa Komori harine malaba, badala uka mndru adjambe ukaya. Haini mndru amdjo mnika nyumba. Haini mndru amdjo mnika meli ya ulowa. Haumia mdjo fanya, mndenda delezwa Komori ndrabo, ya hakika baizwa fikiri, ya dwamba Azali, na baya katsina za hamba. Shenge kana za hamba, hadjoka hamba, wandru washiya, wadjo mvota ke kwa mvo. Amake, tsikahandza, eshizungu ya hamba, mise au point. Nifanye mise au point, iyo ka, wandru watsidji trompe, wadjihadaya, watrawa, eza lazimu wafanye, haukaya, mi ntsuvotewa, wala ko mndru djo ishamba hanu, ole tsika ufanya propagande pvahanu, ndjandjiya ze ndrongoo izo. Eka leo inu, Mwenyezi Mungu hadjaaliya, ngapvo mndru mdzima. Pvo ntsi dju pvanu yakubali ka, tsifanya mba mndrongoo ndzima bahi pvo ntsi dju pvanu. Mwenyezi Mungu namdjaze kheri, ngamumeshelo marahaba. Na mamdjo karede pvapvo. E mndru aona ka tsifanya mba mndrongoo ndzima ishukuriya, marahaba mendji. Yaona ukaya ntsina ndrongoo nafanya hata. Randzi 99 nadja pvanu, heli ye ntsina ihundra nde heli iliyo. Haya, bismillah. Eka ndizo wafikiri unendelee. Waona kana mi nao, muna wadjaze kheri. Maha mine, hau maha mfukare. Hapvaha inu, wahundrana na wahi. Ani wahi, inu mndru hundra wahi yo. Ha? Watsolela pvo masihu wandru wahi ye kayi. Pvala ritrompe ha maha mfukare. Pvala ritrompe ha maha mine. Ha? Kayiri rende hundru ati baula kautsukiri. Fi amanillahi wa rasuli. Ha? Izo naamini Mungu ndo ka, owa Komori, wotsi malaba, wadjo ujuge, watweza appréciation zahawo. Amma tsidjo tafadhali. Ha Mwenyezi Mungu na mtrume. Pvoko, ngapvo candidat amba ka haini mndru kudjo mnika nyumba, kamtsodunga ni mndru hundra mba nyumba. Ngapvo yamba ina mndru kudjo mkwa meli, na mumdunge ni mhundre ze meli. Ngapvo yamba ukaya, mimi ngamdjo tria amani harumwa yentsi, na mumdunge ni mhundre amani, mwankamba aliko mi ndjamba mtsaho, ngapvo tsi kona. Epvo nge apvo, yo tsi hamaki, sha tsika utramba pima, wakati. Sha, ze ndrongoo ngizo muhimu hakuu, eka ulazimu nizambe, ngamumbo Mungu ukaya. Ngwadjo helewa izo nahamba, eka wanu ka ngwakazana upande wa haya, ngwakazane, sha mimi, wa ma ala rasuli illa balagh, tsikane devoir iyo, ika ulazimu ndjiakite ne devoir iyo. Watukufu, nike babachi. Tsinkwa galo. Sha. Nge bisau, nge wawao. Galwane kaboshe Muhammad nge wawao halisi. Akaya kudja hunu nommé général. Na wo, ngamdjo ka utola harumwa le jeshi ze ntsu zinu. Udjo uroha décret, unimete à la retraite. Yo mkini ya mndru ka général à la retraite, yo mkini. Marahaba mendji. Wakomori mi usana, ike mi humdjuwani, ndjo kabala urongowa ha hikima ida mno halisi halisi. Kudja kaba ndrongo za galo, hau za ujenerali, utso uzidjuwa, zitso harumwa ye ze zamana za. Sha uka urongozi wangu ka pvanu, wanadamu, odo fikiri, we shukuriya. Mfikiri yo nde muhimu ya hazi no wakanga uzani. Na pvo mi ngamzirengo ka tsi Azali, tsi Abdallah Halifa, wala tsi Msaidie. Sha nge bidi wa Komori, haini mndru udjo ka pvahanu. Hahundru mndru hafanya ndrongo mndru namshukuriye. Kabala mndru katsumshukuriya, sha mndru ngushukuriya Mungu. Hususwan, ndola afanye wajibu yahahe. Akaba hadjingo la mafitina, aka huwa afanye wajibu yahe. Enge, ambwake wajibu tsofanya. Enge mndru tsofanya, pvoko Mwenyezi Mungu ndadjo shinda fanya, mndru piya tsofanya, nonge na wanika na tsuwanika. Nonge leo nika mwono mndru hashindi hende hata hafanye wajibu yahahe. Na mumshukuriye, mumwombe Mungu akazila ndrongo. Nonge, izo ndizo haja kanzambi. Eza he, ya mviyo ya lazimu rende shi. Ende nde ra shukuri. Ewo Hadji Muhamadi, ngamdjo wambiya siri. Pvanu, mimi tsizalwa nge mrumishi. Na mi ngamshukuri. Akayo ndrongo nkuu. Mze wahangu hapvitsa wakati hautsorumishiha. Tsidja tsirithi izo, alhamdulillah. Wenge kudjo karadhi, nibaki mda mdji mbapvi, bado ndjo shinda nrumishihe. Raha ndjalemewa, Hadji Abdallah. Ha? Raha ndjalemewa. Basi, namtafadhali nibakile mna koti. Nimrumisheni mbapvi pvandrandzi. Hata eka pvapvi mahata tsono katsilemewa, ngendje nimwasilini, ketsi, katula nivumwe. Ha? Sha ngamdjo ukaya, iyo kerihwa, enguo ipvayo. Tsina usubuti niipvaye, ndo sa noheya na humrumishihani. Ha? Lazima, wake wana mdji wa humrumishihani, tsikubale mbapvi iyo, basi namnike mba wakati, no nimrumishiheni, ho namna lazima. Harumwa e kampanyi ya 2002, tsiparo fanya passe d'armes na mina mze wahangu mze Abdallah Halifa. Ani passe d'armes za shibangale, zila mwambia za kihale. Haukaya, tsika urongoa harumwa bundjiliyo tsamba ukaya, zidhwamana zinu, katsandza mndru mndru hazi, ngazandzo mna idjana. Wangena mkera adhibu wahangu, rishile nao, mundjali eka mi nde mna idjana ladhimu, ndrenge dhwamana yenu. Ba, tsizamba ungu wazi hakazi mkini. Mze Abdallah Halifa kamdjibu. Tsishila radio harumwa bundjiliyo lahe ngwambo ukaya, rambilwa ke dhwamana zinu nazinikwa wanazidjana, izo kweli. Ngandzo mndru ake mnono, yatsidjuwe handandzi. Sha, ngareshelezao kazi dhwamana za uraisi, tsi urwadju na la ntsohole, idje ike mze kala ushidoro hawa. Iyo nde hali wandru waka urongozana kiakili. Sha tsi nde batani ya uka hari mndru atsopvwa mndru atsi nde heli. Tsimrongoza pvatsina kandru wadjuwa haishiya handjibu tselewa. Ka uprezidenti urwadju na la ntsohole, zeke tsina ushinda. Sha pvo haza bando, ba ike kweli ngandzo mndru atsidjuwe handandzi. Ba ike kweli ngandzo ike mndru apasha ndzuyo hadja atsidja hafanya massage. Sha pvo kotsi urwadju na ntsohole karadhi, nishinde ntsoka kwa maha mine bahi, nishinde nke pvanu harumwa maha mine. Mnyezi Mungu hadja mwishiliya, hanishiliya, ya muhimu kwezi watukufu. Mnyezi Mungu ngudjo kusudia kheri kamwe ngwapvendze. Mnyezi Mungu adjaanliye djazimu na zinu zikena dinasi, ridonana, hawinu girongo ndjema. Mnyezi Mungu adjaanliye faza heze voti inu yendelee, hawa amani, na kheri, na utulivu. Mnyezi Mungu arikusudiye hayina udjo kana kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.